Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana ndeĩsa kũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa nzĩa o na ĩmwe, aiweta kana silikalĩ ĩĩ nĩvalũkĩtye ene nthĩ. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Ngelani va kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kalonzo nĩwaweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩkĩĩthya Akenya ala manaaisye mathayũ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo nĩmakwata aki, vala ĩngĩ waelesya kũema kwĩanĩwa kwake nĩ amwe ma maminista olote. Mwandĩki witũ Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper nĩwaelesya kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ndamĩweta ta silikalĩ ĩna ũlũsani, ndenda mbee mambe ĩthukĩĩsye kĩĩo kya ma Gen Z na kũĩva amũika ala manamie kũmĩa maandamanonĩ na angĩ matiwa nĩ thayũ. Ĩngĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaelesya kũema kwĩanĩwa kwake nĩ nzama ya maminista ĩla ĩnolotiwe, na mĩwetete ĩtatanĩtye kũmina mathĩna ma ũlũsani ala maendee na kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Waziri anayehusika na mambo ya ndani, internal security, kama anataka kumwamrisha Inspector General wa Police atumie tear gas ama nguvu fulani kisheria, ni lazima aandike in writing. Kwa sasa wakati ule ilikuwa Kindiki ambaye anafanyiwa vetting. Sababu moja watoto wanalia, yule alikuwa waziri anawaua, anakuja mbele ya vetting committee na kusema criminals ambao waliingia bunge, criminals. Watoto wetu ni criminals. Na atapita. Atapitishwa because wako na nambari. Lakini kwa upande wetu, those nominees wa serikali ya Ruto, sisi wenyewe hatuna imani nao. Wengine historia yao inajulikana. Na imefika wakati ambapo lazima Wakenya wasimame kwa uadilifu na kusema mambo ya ufisadi imefikia mwisho, thanks to Gen Z. Hata nyinyi gavana huku, mjue mnamulikwa na hawa watoto. Hawa watoto wamulike. Waheshimiwa na CDF zenu, mtamulikwa. Dhihirika wazi. Watu wasije hapa waanze kujitetea ama kukutetea. Wakenya wamekuwa werevu zaidi. Wanasema hashtag Wakenya sio wajinga. Sema Wakenya sio wajinga. Ĩĩ, ndia inathelile Kenya. Na inamindwe nĩ syana ici tu. So kila mtu awe mwadilifu, na ukifanya haki, vijana pia watakuwa mstari wa mbele kuwashangilieni. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa Wavinya Ndeti, na kĩũla ndaneena mbee wa ĩkomano yĩĩ yĩla ĩvikĩte mathikonĩ, waelesya kana nũkũendeea na ũthũkũma ene nthĩ ate kwĩthukĩĩsya ndeto sya ũteti kuma kwĩ ateti ala meenda ũlikĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũva Ngelani, kaũntĩnĩ ya Masakũ.